sur sa carte. Mais les deux rois à soi, battent à soi. Mais le tenir, il est en route. Devoyons-nous, gostelé. Au même bourreau. Mais Dieu le tenir, roi. Ана тіліне балачықларының севгі ашламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мей. Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері о үзім тіліміздің байлығы.